Wngkha, tini kisa video ma khaimani hinkhe omo hai. Miya thangnai je chini thangnai Bidhan Sabha ni wngwi bidhayok, haiya khe bo candidate, abo Khoyer Miya. Je miya o samani belai no tamo hwnsinai party ni guideline sara, party no swngmani kwrwi, party ni nirdesh sara, belai no bo boni sak sak bektigoto khe samani. Hinkhe chwng Sir Animesh ni koktwi bo khna kha, bono 6 month ni bagwi dismiss khai kha hwnwi, mane bono party ni 6 mas ni bising, 6 mas ni bono nokharwi rwkha hinmani. 6 mas ni bagwi nokharwi se ta rwdi, ekdom permanently se nokharwi rwdi hwnna ang. Omo ta hai borok no hwnkhe pura permanently se sokok rwni bata. Party o tei chance se ta rwdi hai se. Je omo hai borok, nai chini makhlai, chini maituk, chini mai khorjak chagwi si, chwngno si omo hai khai phinai hinkhe. Mane pokmani si kwrwi kha, party ni guideline no twi liya, mungsa ya, bo hai khe si boni bektigoto si. Boxanagar, hai khe bo Donpur ta by election ni bisingtwi kok sai tongkha, kok ber BJP no Tipra Motha song vote rwdi ba support khai hwnwi. Omo hai sak sak porsa khaima rok belai no chaya. Dismiss no 6 month ni bagwi ekdom permanently se demand khaina nango hai se. Bono permanently se party ni sokok rwna bata. Tei chance se maya ja. Tei chance se ta rwsidi bono ani mote hinkhe hai se. Tamoni hwnle bo sak sak se social media nukjagwi emon nije thangnai Bidhan Sabha o se boni sak sak se candidate hai bidhayok wngjak. Khe aswk omo hai borok rokno se chwng Tipra Motha o loge hwnwi najak. Belai kirima singsa omo hai rok. Jemon ang ta hwnkhe omo hai rok phro hwnkhe Madam Patal Kanya no swngwi tongmano. Jemon Bangladeshi go back, Bangladeshi go back, Bangladeshi go back hwnmai rokno hwnkhe chini Tiprasa rok je leader khainai rok chajak ya. Tak jemon chwngno kwphai wa kwlangnai khe 6 mas ni bagwi dismiss khaima doro si. Are permanently si dismiss khaidi bono. Takhe sai tong bubagra no si haya huma hai. Khnai nai boni kok. Permanent bubagra no si bo haya humani. Tamani hwnle boni tangmung, songmung, boni samung, bono si follow khai phugo. Jemon bubagra chini Tiprasa ni bagwi, chini Tiprasa community ni bagwi samung tango, kok sago. Bono follow khaiwi si bobu, boni Boxanagar ni borok rok, jonosadharon ni bagwi kok ma tisa sinai hai si. Oro jokhon te candidate wng thang ha, borok ni Muslim, omo hai khe kok samani. Bubagra to sudu chini Tiprasa no kaisa kaham khainai hai bo samani kwrwi. Bo jotono se twi khainai hai si sara Tripura no. Mane khas khai chini Tiprasa no kok ma sago tani chini Tiprasa ba. Tophano bono follow khai phiwi si, boni o swrwngwi si, bono se haya hwn. Omo hai borokno chwng ta hwnsinai nai. Chini Tiprasa hinkhe omo hai khe jeswk phano buchimani phaiya. Tokon naidi buini borok hinkhe bahai khe buchi. Ang omoni bagwi dukho nang hai se chini Tiprasa ni bagwi. Chwng buino hwnkhe hwnlai maya. Tak buini laibar ni borok rok no hwnkhe, bukung kolok rok wngkha, Muslim rok wngkha, je wngkha. Chwng bai chwng kaisa se walai laiwi bo haya phu, bo sok phu, hai khe hwnlai mao. Ang khe aswk no koinai hai se, chini sara Tripura ni joto jekhono party ni phano wngthung, jara leader kotor kotor tongnai rok, borok no si ang khe ek wngdi hinwi koi hai se. oroi poroi norok ta wnglai bai sidi, aswk se ani koimung khe hai si. Tamani hwnba norok oroi poroi wnglakha hwnkhe chini Tiprasa teibo oroi moroi wngsinai. Jara leader kotor kotor tongnai rok se bo bai bo kwthaya, bo bai bo kwthaya hwnkhe ba jonosadharon tongnai ba teibo kwthaya, bo bo boni yang bakjak bai, bo bo boni yang bakjak bai hwnkhe ba oro chwng se borok hisab se bakjak bai se borok kom thangnai. Hwnkhe ek se wnglai manliya. Hwnkhe demand sanlaimani bo haino boni alka demand, boni alka demand. Hwnkhe bono chwng ma sinai bo kaisa phano demand success khailai manliya. Haini bagwi kaisa joto ek wngwi joto Tiprasa, joto leader tongnai borok thansa wngna nango hai se. Thansa hwnkhe baksa thansa hinwi sala hwnkhe chajakya kwbangma se tongo. Pal mangnai ek phang khaiwi. Haya sai chwng mungsa khaiya, omo teksa ang kok sana muchungo. Ta Bubagrani netritwe 2 mas ni bisingo chwng chini Tiprasa ni constitution solution manai hwnmani. Bo mas bo manai bono bo clear khe siwani muchungo hai si. Koi bwswk tma mas o jora tei bo manai 2 mas bo. 2 mas tak sajakmani ba ta o Boxanagar o by election ni ba, by election ni bagwi de sajak kha Donpur o. Borokni o duita by election ni bagwi de sajak kha, bono clear khe salai maya. Je Bubagra bo haino delay khai tongo philang kha. Khe bomono tangnai, bomono tangya, boro thangsinai, boro thangya, amo hai tongo chini Tiprasa rok. Joto to yogoni musugo hai si. Angbo musugo. Tei hinkhe video rok lailiya, jodi ani kok samung rok chaya tongkha hinkhe nakardi. Phiya to phano last o mono sanai je abo Khoyar miyano 6 month ni bagwi dismiss ya. Abo pura permanently si demand khai di, delete khai di. Permanently si suspend khai di. Hambai, aswkno jotono khulumkha.